Ya, taqıyatasshılar, mınaw ne arzanshılıq? Mına jazıp ketińizshi kommentariyaǵa, nege bunday sizlerde arzan? Nókistiń 21, 22-sinde 230, 240 million bolatın kvartira sizlerde 140 million, jáne kelisemiz dey me? Ayırım zatları qaladı deydi. O qalay boldı? Taqıyatash centrı, birinshi kishi rayon, 15-dom, tórtinshi etaj, eki xana, 140 million som. Qaytamız, kelisemiz. Keliń, kóriń, sorań, ayırım zatları qaladı deydi. Bálkim, hámme zatın taslap keter. Kórpe-tósegi menen posudasınan basqa sonday. 91 kodı menen 390 23 81 hám de 91 kodı menen 392 23 81 nomerlerine baylanısıw arqalı usı bir kvartiranı ózińizdiki qılıp alıw jolların kóresiz. Layk basıp, doslarımızǵa jiberip qoyamız. Keyingisinde kóriskenshe saw, salamat bolıńızlar.